naimbag nga orasyo amin kakabsat, na danon manen iti devotion tayo itangal daw. Katagyaman na kada kayo nga mangdengdengeg kadag iti devotion. I-bless na kayo pa'y kuma iti apo. Kat kablaawang kay maten iti Merry Christmas. No lang kabsat nga nag-lockdown kat Christmasen. Nagyaman tayo iti apo ta nakaradkad tayo lata akanayon kakabsat. Kat iti scripture reading tayo nga rod kat makita iti 1 Peter chapter 3 verse 3 to 6. Ayan, ibasak nga rod nga kakabsat kat agdengeg kayo. Kunanet ditoy di kay kuma aglablabas nga agpapapintas kas iti nagarbo a panagbubuok panagalahas ken panagkawas ngem buklen kuma ti pintasyo iti nasayaat a panagpuspuso idi agkupas alibnos ti kinaima ken kinatalna ti espiritu isu daytoy ti kinapintas nga ibilang ti Dios a kapapatgan kastoy iti panagpapintas dagiti nasantuan a babae idi ununa nagtalekday ti Dios ket pinaiturayanda kadagiti asawa da kasta idi ni Sara nagtulnog ken ni Abraham ket inawagan na nga apo na da kayo ita dagiti anak ni Sara no agaramid kay tinaimbag ken awan kuma iti pagbutngan nyo. Madaydayaw iti apo ti panakaibasa iti sasauna. Kat iti titulo iti adal tayo. Kat napakumbaba ken makayayo. Ayan. So mapantay nga rod iti adal tayo nakabsat. Iti kababalin ugali wenno tignay iti asawa nga babae iti makaalukoy iti naiwawa wenno napukaw nga asawa nga lalaki. Saan nga iti nabara apan nagsinupyat no di ket ti kababalin nga napakumbaba man nakaawat naayat nasimpet naanos iti mga bak. Awan ti mga abak kabsat ko iti panagsinupyat nya ket ibagbaga na iti adal tayo ket dagitoy ko mga kababalin ti adda kada tayo dagitoy di kalidad nga kababalin ket saan nga mabalin nga parparbulang kabsat ko wenno ara-aramid lang no makita yo nga nalaing dagitoy ket bunga iti espiritu nga addaan tayo no datayon ket nagsubmitaran ken Kristo ken iti tunggal maysa. Ayan. Ket no inawat mo ni Kristo kakabsat, kas manubot ken mangisalakan mo, adda ken ka daytoy naturally kas maysa nga Kristiyano. Okay. Amuyo kadi nga maysa ka dagiti napintas nga example iti maysa nga nadyusan nga ina ket managan Monica. Ni Monica ket ina iti managan Saint Agustin. Okay? May sa isuna nga padi. Kat di in research ko da ito'y kakabsat. Kat dagiti imuna, dagiti forefathers tayo nga talaga nga binasbasa da dagiti sursurat iti apo. Saan pa'y nga ganan nanaynayunan iti kasla saan sa bali nga ad-adal dagitoy nga nakabsat tayo idi kat inyad adal da iti sao iti apo kat no makitam dagiti sursurat na kat makitam iti panamati na kan iti panagsurot na kini apo tayo na Jesus. Amuyo kadi nga ni Saint Agustin iti inana kat inaramat iti Dios iti testimonyo na babaen iti panagkarkararag napasnek a panagkararag ken iti napasnek a panangibingay na iti sao iti apo iti siya sinno iti mismo nga asawa na ken mismo nga kini Saint Agustin ket numampay saan nga namati ti asawa na except idi nga nganin amatay imawat iso na ti apo ni Monica ket pinagserbian na iti asawa na iti pinaka-best nga wagas ket makita daytoy iti uray pa iti sursurat ni Saint Agustin iti entitled Confessions na insurat na
kunana pinagserbyan na iti asawa na kas apo ket iti saan nga agsardeng nga ited na iti kasayaatan tapno maalukoy na ti asawa na para iti apo. Inkas kasabana iti apo uray iti panagsarsarita da nga agasawa nga isut managbalin nga kasla na pintas agamang amakay ayo unay iti asawa na. Nagpintas kabsat niya nga daytoy panangibaga ni Saint Agustin nga iti ina na tinagbalin nga wagas tapno makamamuda iti apo. Ket inananusan daytoy nga ina iti pamilyana. Uray iti panagkararag panagserbi kadakwada ingana isuda nga duwa ket namatida iti apo. Ngarod iti na Kristyanuan a pamilya masapol nga agtitinulong ken asistaran tayo ti tumunggal nga isa. Iti na Kristyanuan nga asawa a lalaki ket masapol nga tulungan na ken asistaran na met iti asawa na nga babae tapno agbalin nga napintas isuna iti imatang iti apo. Kasano? Yan. Ket mabasa tayo kabsat dito Ephesians chapter 5 verse 25 to 30. Okay, ibasa kada kayo kakabsat ket sapay ta maawatan tayo amin. Ket kunana ditoy verse 25, lalaki ayaten nyo dagiti asawa yu akas iti panagayat ni Kristo iti iglesia indaton na ti biag na agapo kenkuana. Inaramid na daytoy tapno pasantuan na ti iglesia iti Dios babaen iti panangugas na iti danum ken sasauna. Tapno idatag na iti sangwanan met laeng. Ti iglesia akasla babae a nakapinpintas na dalos awan mansa wenno kurutret wenno anyaman apakapilawan na. Rebe nga rod nga ayaten ti lalaki ti asawa na akas iti panagayat na iti bagina. Ti lalaki nga agayat ti asawa na ayaten na met ti bagina. Verse 29, taawan ti tao amanggura iti bukod na abagi. Taraunan na kitdi ket taripatuen na akas iti panagtaraon ken panangtaripato ni Kristo iti iglesia. 30, takamkameng na tayo ti bagina. Amen. Kasjay ti bagbaga iti apo apan nang taripato kuma ti asawa nga lalaki iti babae. Mastamot iti asawa nga babae. Masapul na nga i-encourage wenno alukuyen na ti asawa na nga dumakkel iti panagayat na wenno panagserbi na iti apo. Tumibker pay kuma iti asawa na iti pamati para iti apo. No kasta ti maaramid kakabsat ko, uray pay adda ti saan anamati ti uneg iti pagtaengan nyo ket maalukoy damot para kini Kristo. Saan kadi? Amoyo ad-adu iti maalukoy tayo ken Kristo babaen iti makita dagiti nga tattao iti panagtitignay, panagtitinulong, panagsarita tayo kadagiti kapamilya tayo kakabsat. So nga masapul kumanga uray ti uneg ti pagtaengan tayo kakabsat ket aramiden tayo as iti pagayatan iti apo kada tayo. Amen. So napantay nga roden kakabsat ko iti aplikasyon. Yan. Ket mununa nga saludsod kastoy ti ko na graduam iti bukod mo abiyag kadagitoy nga kababalin. Okay, so may lista ditoy screen dagiti kababalin. Ket graduam man iti bagim from letter A isu ti kangatuan nga grado ken letter D isu ti bagsak nga grado. Okay? So mununa nga graduam iti bagim. First kunana kamusta ti panagsubmitar mo? May kadua, kasano ti panagbalin mo man nakaawat? May katlo, kasano ti panagayat mo? May kapat, nasingpet ka kadi, wano naimbag ka kadi? May kalima, kasano ti panagananos mo? Okay, so sana amen. Yan. Oh, praise God. May kadwa, panagkunam, apay nga ta nga kayat iti apo nga agsubmitar dagiti asawa nga babae ti asawa da nga lalaki.
mapagsasaritaan nyo ko mga kabsat niya, awan kumatik sinopyat. Okay, number 3. Kuna na ditoy, no adda kadi saan anamati, ang makakitkita iti relasyon nyo akas may sa pamilya nga Kristiyano, maalukoy da kadi, nga agbalin mo ta Kristiyano. Apay. So, panunutan tayo kabsat, dagiti kaaruba tayo, wano ti komunidad tayo, wano adda ti bisita tayo, diyon ti pagdaengan. No makita da kadi iti pamilya tayo kakabsat ko. Makaalukay tayo kadi, nga klase iti Kristiyano para iti Apo, wano saan, kan sungbatan apay. Amen? So, mapantay nga rod kakabsat, iti panagkararan. Dumawat tayo iti Apo, iti kaasi. Agkararag tayo. Apo, kararag mi iti panang bindisyon mo, iti pamilya mi. Amo mi nga saan kami perfecto, nga inayaban na kami, o Diyos, nga agsilnag. Saan lang nga iti unag ti balay mi, no di kat iti siya sinuman ang makakita kada kami. O Apo, masurusuro mi kumatipod no apa nagsubmitar nitong ganmaysa. Agbalin kami kumanga man nakaawat, agbalin kami nga naayat, naimbag, kan naanos ditong ganmaysa. Nga agbalin kami, o Diyos, nga kasken ka, nga ayaten mi iti bukod mi nga pamilya, kat agranyag kami itong ganmaysa. Iti unag ti pagdaangan mo no iti ruwar. O Apo, kararag ko nga siya kaditi mangornos kadag iti relasyon mi, no adadag iti saan mi nga panagkikinaawatan, no Apo, tulungan na kami. Kat i-bless mo, Lord God, iti tunggal maysa kada kami, nga saan kami nga agsisinakit, wano agdidinadael akas maysa nga pamilya. O Apo, siga kadi iti agbalin nga silaw mi, babaan ti Espiritu Santo. Kat maaramid mi, nga saan nga parparbulaan dagitoy nga kababalin nga inted mo kada kami. No di kat maaramat mi, o Apo, tapno maalukoy mi pay dagiti daduma nga tattao para ken ka, o Diyos. Itunggal may sakuma nga member wano agat atindar iti Dulaw Baptist Church, uray di ago o kan di bagbago, Apo. I-bless mo ditunggal pamilya. O Apo, aramaten na kami. Tapno at adupay, o Diyos, iti makamam mo. Agyaman kami, o Apo. Ited mo kadi, Apo, kada kami. Iti napakumbaba. Iti makayayo na kababalin. Agyaman kami, o Diyos, sa diti kararami. In Jesus' name,